IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Kalikagom ti munisipyo ti Pagudpod ang manunumpay ti water activities iti South Beach iti ili Pagudpod ni Mayor Rafi Benamerito iti nagturong iti Pampanga na panangadal iti wakeboard facility tas madaptar iti nakamat nga ili patyen iti Mayor ababayan iti naamandang sikreto iti Pampanga no apeng patok kadagitay turista posible nga mapasamak wet may adaptar iti saod iti kabitan nga panawen iti agdama kaya adan na iti water activities kasi banana boat kasi tamiten iti dumapay nga balls nga ada iti bye-bye kahit manayunan sakbay payong madalunan iti reto nga summer season in bagati mayor nga nakasalameten ti tourist rest area nga tinulungan iti DOT anang papintas tapno iti pagdagusan dagiti turista nga umay umyan ken agpapalailang iti bukod tay nga probinsya pasyente mayor ababaen iti nayon nga water activities iti Pagudpod ket mga trakada iti turista nga gapu iti south kinadumapay nga da iti Asia kas napili iti Pagudpod nga best beach iti Intero nga Lubong babaen ti Maysa at Travel Magazine. Sugod Pagudpod Idol Dennis Gabriel Alipio Tata RMN.